Hello, nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lem kit uve. Tunia isei diu thusim hi, themgao Elijah chu iti ahing changa, vana lah a touva ana um ham, chule Abel Meholah khoa Shaphat chapa Elisha chun themgao Elijah panmun chu iti ahin khel ham ti thusim ana ngai kit ute. Hiche thusim hi First King bung 18, 19 le Second King bung 2 a kona pansa a ihin sei diu ahi. First King bung 18 chang 40 a kimu bang chun, Elijah in Baal themgao te chu Kishon vadunga apuisuh in athat gam tai. Elijah thilbol jouse Baal themgao te atha gam thu ho hi lengpa Ahab min ajinu Jezebel aseipeh le, Jezebel in Elijah koma thu athot in, themgao te nabolna bang bangin, jingteng tu phatdona nang kabol lou le, Pathen ten eithat hen ati jeh chun, Elijah akichan akihinso theina din Judah gamsung Beersheba ajon tai. Elijah chun gamthip ajot nilhum kaijin chuin, longlao phung thinglim noija chun atouvin, Pakai, kathoh lal behseh tai, kahinkho lan lang thi jeng tange, tin ataove. Chujouvin thingphung noija chu alup le a-imun, phatlot louvin vantil khat in athamin, thouvin an nen ati. Hichun Elijah in akimvel avet le, alulhun a changlhah lhon khat le twihai khat amun, anen adonin chuin alum kit tai. Ani veinan Pakai vantil in ahung thoukhang kit in, thouvin an nen ajo, lam lhunglel kha nate ati. Elijah jong athouvin changlhah anen twi adonin, ni 40 sunga moltheng Sinai molsang gei jot lhungna ding thahat apen ama jong akipat in ache jom kit e. Sinai molsang a hin jan gena din songko khat a alut e. Phatlot louvin Pakaiyin ajah a, Elijah, hikoma ipi bol nahim ati. Elijah in Pakai hatchungnung Pathen, a-itih geija nang kin bou bol ding kahi. Ahinlah Israel ten nangtoh akitepnau asukeh tauvin, namaicham jouse apheh uvin, nathemgao te athat gamun, kei changseh hingdoh kahin, tha din eihol uve ati. Chuin Pakai thupeh bangin molvuma agadin le, huise nasatah in mol asemkeh in, songpi jouse athecheh in, abanin ling akihot paijin, aban kit in mei ahung kan ahi. Mei kah jouvin o nem heuheuvin aginge. First King bung 19 chang 16 ma kimu bang chun, chuin Pakaiyin Damascus khopi a Elijah asolin, Abel Meholah khoa Shaphat chapa Elisha chu ama khela themgao a pang dinga thao ano din aseije. Elijah chu khopi a konin apotnin ache le, Elisha in bongchala loukai ho toh lom ana konun, Elisha masanga bongchal to 11 akijotnun, anukhah pen to 12 lhinna a chun Elishan lou akai atoh e. Hiche pet chun Elijah in aponsil ahohlhan Elisha asilpeh tai. Hichun Elishan bongchal teni dalhan Elijah nung adelin, kanu le kapa galhang ting chuteng kilhon nate, atile, Elijah in aphai, kile kit tan, nakham ponge ati. Chuin Elishan abongchal teni agathatnin, anamkol jon chu thingin amangin, bongsa honnan aneijin, asa chu alom ho anehsah in, chuin Elijah nung ajuijin akithopi in apang tai. Second King bung 2 a kimu bang chun, Pakaiyin Elijah chu chimpei a alhohtouna ding phat ahung hitan, Elijah le Elisha Gilgal jonin ache lhonin, chule abanin Bethel geijin ache lhonin, aban kitnin Jericho geijin ache kit lhone. Chuin themgao 50 jenin Jordan lui geijin alhonpi uve. Elijah le Elisha chu lui dunga ading lhonin, themgao 50 ho jong chu akikah jepin adingun. Hichun Elijah in aponsil ajelin lui dung twi ajep le twipi akikhenin, tolgoh a chun ani lhonin agalkai lhon tai. Hikoma hin Elijah in Elisha henga, Pathen in eilah mangkah a ipi neibolsah nom ham seijin atile, Elishan, nang khela kapan theina din, nathahat chu neihopmin tin adonbut e. Chuin Elijah in, phalpeh hahsa thil nathume, hijongle Pathen in eilah toupet namu le changthei in natin, ahinlah neimu lou vangle changthei pon nate, atipeh e. Hitichun Elijah le Elisha chu akihoulim puma ache che lhon le photlot louvin akah lhon a chun, sakol kangtalai ahung lhailut in, Elijah chu van lama chimpei jin alhoh tou tai. Hichu Elishan amudoh phat in apeng jah jengin, Elijah henga, Vo hepa, hepa, Israel te hangsan tah a panpipa, ache a nahitai, atin ahi. Hichun van lama konin Elijah ponsil chu ahung lenglhah in, Elisha chunga chun achutan ahi. Chule Elisha in Elijah chu akalse amu kit tapoi. Hichun Elisha jong alungna behseh jengin aponsil abot keh in, Elijah ponsil achunga hung chu chu akilah in, Jordan lui panga agadingin, Elijah ponsil a chun twipi chu ajepmin, Pakai Elijah Pathen, hoilam nahim, atin, twipi chu ajep kit le, twipi chu akikhenin, hichun Elisha chu gal langkhat a agalkai tai. Jericho khoa themgao 50 ho chun Elisha amu uvin, chuin, Elijah thahat chu nang chunga chu a ahitai, ati uvin, ahung lamto uvin a-angsunga abohkhup tauve. Chuin pasal thahat cheh 50 akonun, ni thum sungin asanglai anemlai jouse Elijah agaholun ahinlah amudoh jou tapouve. Chujouvin Jericho khoa mi phabep Elisha henga ahungun, Kapu, hiche kho hi kho hoitah ahi, ahin twina athen lou jeh in anche louhing aphapon, chule numei nao thollha atame, atiu le, Elishan, Khonthah khat a che gadom temun, atin, ahin dop phat un, twina a achen che chu twi lah a asunglhan, Pakaiyin hitin aseije, Hiche twi hi kasutheng tai, tukal mi thilo le naosen thollha umtalou ding ahi, tin aseije. Hichea pat chun twi chu tuni geijin atheng jing tai, akiti. Chujouvin Elisha Bethel geija ache le, khopi lamdunga chapang phabep min ahung daithangun, chedoh loijin, Lutolpa, lutolpa, tin asamui. Hichun Elisha akiheijin avesalin, Pakai min pana agaosap le, hichun gammang thingnoi lah a konin savompi ni ahung doh in, chapang 42 jen chu atel adeh in alhan athat tai. Hiche jou chun Elisha chu Karmel molsang geijin achen, phat chomkhat jouvin Samaria khopi a ahung kile kit tai. Tunia themgao Elijah vana lah touva um chule Elisha in Elijah panmun ahin khel dan thusim chomcha iseinau hichan chu ahitan, aban tengle Elisha in thil kidang dang ahin bol ho aban bana ihin sei diu ahi. Damsel utin aban thusim teng ana kimuto kit tau hite.